Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Нӕ паддзахады та ӕввахс рӕстӕджы уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцӕудзӕн республикӕ расидыны бон. Бӕрӕгбоны цытӕн та уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уый тыххӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Абон цы уагъд ӕрцыд генералон репетици. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ ныр дӕр республикӕ хи цӕттӕ кӕны ссӕдзӕм сентябры стыр бӕрӕгбонмӕ. Абон дӕс сахатыл Сӕрибары фӕзуаты уагъд цыд парады генералон репетици. Сӕрибары фӕзуаты фыццаджыдӕр рацыд кады хъарагъул. Уыдон рахастой Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ республикӕйы гарзджын тыхты тырысатӕ. Ацы бон ирон адӕмӕн у иуыл стырдӕр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ уӕд Хуссар Ирыстоны областон депутаттӕ фыццаг хатт расидтысты хӕдбардзинад ӕмӕ бындур ӕрывӕрдтой ирон адӕмы сӕрибардзинадӕн. Ацы бӕрӕгбоны ӕфсӕддон ӕмӕ тыхон структурӕтӕ мӕй раздӕр райдайынц сӕхи цӕттӕ кӕнын. Алы ӕфсӕддон иуӕг дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны хицӕнӕй, цӕмӕй аккагӕй равдисой нӕ бӕстӕйы гарзджын тыхты фидардзинады цӕттӕдзинад. Цытджын парадон хыгъды азылдис республикӕйы хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. Нӕ республикӕйы дойнавдадзы сыххӕсты цытӕн министр раарфӕ кодта алы парадон иуӕгӕн дӕр. Поздравляю вас с 27-й годовщиной образования Республики Южная Осетия! Ура! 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 Генералон репетицийы рӕстӕджы техникон фӕрӕзтӕ хайад нӕ райсынц, уыдон рацӕудзысты бӕрӕгбоны. Фӕлӕ цӕмӕй парадон хыгъдтӕ рацӕуой цӕттӕйӕ, уый тыххӕй ма бӕрӕгбонмӕ цы бонтӕ баззад, уыцы рӕстӕг сӕхи кӕндзысты цӕттӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан фембӕлд горӕты скъолаты директортимӕ. Ныхас цыд ахуырадон уагдӕтты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ ахуырадон-хъомыладон куысты тыххӕй. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Куцталон фембӕлд скъолаты директортимӕ. Дзырд цыд скъолаты кусӕн дзауматӕй сифтонг кӕныныл, афтӕ ма ахуырадон-хъомыладон куысты фӕдыл дӕр. Куцталон банысан кодта, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады ахуыргӕнджытыл ис стыр бӕрндзинад. Хъусдард ӕнӕмӕнгӕй дӕр аздахын хъӕуы скъолаты хъомыладон куыстмӕ. Цӕвиттон, цалдӕр боны размӕ горӕты скъолатӕй сӕ иу ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ацыдысты ӕрдзы хъӕбысмӕ, Дменисы хъӕуы бассейнтӕм. Ӕрмӕстдӕр сӕ амондӕн фервӕзтысты фыдбылызӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ фервӕзын кодтой сывӕллӕтты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ лӕппутӕн дӕр Хуыцау сӕ рарвыста, чи сӕ рарвыста, сты сывӕллӕттӕ фыдбылызӕй ирвӕзтысты. Фыццагдӕр, ахсджиагдӕр важныйдӕр у здоровье, жизнь детей. Косталан банысан кодта, зӕгъгӕ ма ахӕм хъуыддаг уагъд куы рцӕуы, уӕд аххосджынтӕ карз ӕфхӕрд баййафдзысты. Сывӕллӕттӕм уӕлӕнгай ахасты ӕвдисӕн нӕй гӕнӕн. Экскурситӕ уадзын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной нӕ адӕмы культурӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Фӕлӕ Тбилисы хъӕуы бассейнтӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕлгӕнӕн бынӕттӕм цӕуӕн нӕй, банысан кодта Куцталан. Фембӕлд рӕстӕджы ма директортӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бафӕдзӕхстой ахуырадон уагдӕтты раз ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы чысыл къуыбыртӕ саразын. Машинӕтӕ тагъд кӕй тӕрынц, уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр ӕппынӕдзухӕй тӕрсынц сывӕллӕттӕн. Коцталан банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты администрацийы фӕнд кӕны ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты раз дӕр ахӕм къуыбыртӕ саразын. У меня в этом году отремонтировано классов получилось меньше, потому что благодаря усилиям весенних работ у меня окна в старом здании поменены, так что в этом году отопительный сезон будет более ощутимый. Спасибо большое. Большая работа проделана. В большой школе трудно бывает увидеть какие-то маленькие, но очень добросовестно, очень вовремя и очень внимательно. Я благодарна. Ахуыргӕнджытӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ лӕвӕрдтой бирӕ фарстытӕ, кӕцытӕ хаудысты куыд ахуырады къабазмӕ, афтӕ горӕты хӕдзарадмӕ дӕр. Фембӕлд уыд цымыдисон. Коцталан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр уагъд цӕудзысты ӕнӕмӕнгӕй. Плиты Георги, Цоциты Марьяна, Коцты Заринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. 2008 азы хӕстон цауты фӕстиуӕгӕн Ирыхъӕуы баззад бирӕ пырх хӕдзӕрттӕ. Уыдон октябры мӕймӕ хъуымӕ ӕрцӕуой сыгъдӕггонд ӕмӕ зӕхх лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз сыгъдӕггонд ӕрцӕудзӕн Ирӕтты хъӕу раздӕры Ереды хъӕуы территори. Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнады фирмӕ «Шанс-ы» кусджытӕн дыууӕ къуыримӕ бантыст территорийӕн йе мбис арӕзтадон брон ӕмӕ сыгъд хӕдзӕрттӕй асыгъдӕг кӕнын. Куыстытӕ заказгӕнӕг у арӕзтады министрад. Куыдӕй тофтӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, раджы райдыдтой кусын, нӕ фӕлӕ дзы техникӕ бирӕ кусы, алы алыгъуызон техникӕ сты, уымӕн ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, хӕдзарӕн йӕ уӕллаг хай фыццаг этаж, дыккаг этажы йарц чи баззадис, уыдон ӕндӕр техникӕ халы, ӕмӕ стӕй ӕндӕр уӕззау техникӕ ӕрбацӕмбӕлы, цӕмӕй фундаменттӕ ныппырх кӕна ӕмӕ сӕ скалой ӕмӕ сӕ ардыги аласой алцы территориятӕй. 200 64 хӕдзары бӕрц сты, цӕмӕй сӕ ссыгъдӕг кӕной, сӕ алыварс цы арӕзтӕдтӕ ис, уыдонимӕ иумӕ. Уыдон нымӕцы нӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ уыдон куыд хозяйственный постройкӕтӕ, афтӕ цӕуынц, нӕ. Территори куыддӕр сыгъдӕггонд ӕрцӕуы, афтӕ паддзахадон унитарон куыстуат Республикӕ Хуссар Ирыстоны капиталон арӕзтады управлени ӕппӕт зӕххытӕ дӕр ратдзӕн хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ. Ацы территори сыгъдӕггонд цӕуы, цӕмӕй сыл республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уа зӕххы куыст кӕнынӕн. Кокойты Валери банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст у зын. Иуӕй-иу бынӕтты пырх хӕдзӕртты бындуртӕ хӕццӕ кӕнынц ӕртӕ метры ӕмӕ ма ноджы арфдӕрмӕ. Афтӕ кӕсы, цымӕ мӕнӕ цъӕлкӕнӕн дам ӕнцон у, уый дам аразын уыдзӕн. Фӕлӕ цъӕлкӕнӕн дӕр ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ йын раздӕр ацы конструкциятӕн чи дзы баззадис, нӕ уыдонӕн сӕ уӕллаг хай сыхалынц, стӕй уый фӕстӕ хъуамӕ ӕндӕр гостехника ӕрбацӕмбӕлдӕй, цӕмӕй сӕ фундаменттӕ сисой, хъуамӕ сыгъдӕг ӕрцӕуой, цӕмӕй сомам куы рбацӕуа хъӕууонхӕдзарон техникӕ, уӕд хъуамӕ мацӕуыл уа проблемӕ, цӕмӕй йын кӕнӕ йӕ гутон ацӕуа, кӕнӕ дзы цыдӕр ахӕм цау ӕрцӕуа. Ис нын программӕйы алцы аз 74 миллионы сомы аргъ цӕмӕй ӕрцӕуой куыстытӕ. Территори асыгъдӕг кӕныны куыст хъуамӕ фӕуа октябры мӕйы кӕронмӕ. Оттаты Алена Тъехты Джони информацион рауагъд абон. Хъӕуон цӕрӕгӕн йӕ афӕдзы мӕт, йӕ хуымзӕххы хай, кӕд фыццагау хъӕуты бирӕ цӕрджытӕ нал ис, уӕддӕр дзы нырма ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ныккалдтой дыргъдӕттӕ, сӕндӕттӕ ӕмӕ сӕ халсӕрттӕ ӕркондта тугыласгӕйӕ. Фыццаджыдӕр цӕстӕнгас цӕуыл андзӕвд, уый уыд хӕрзӕфснайд, фӕтӕн, цъӕх-цъӕхид нӕудзар кӕрт. Павлик ӕмӕ йӕ бинойнаг Заирӕйы хӕдзардзин ахаст алцӕмӕ дӕр зыны сӕ кӕртыл. Йӕ кӕрӕтты рӕсугъд дидинджытӕ сагъд, сӕнӕфсиры цупӕлттӕ ӕрзӕбул сты дӕргъвӕтин верандӕйыл. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон бинонтӕ стыр нысаниуӕг лӕвӕрдтой сӕ кӕрты, сӕ агъӕзты алфӕмблайы сыгъдӕгдзинадӕн, уагӕвӕрдӕн, фӕллойгӕнӕг зӕхкусӕг лӕджы йӕ зӕрдӕйы ахаст, йӕ уды фӕлтӕрдзинад куыд амоны, афтӕ цӕры мӕ кусы, йӕ бинонты хӕрзӕбонӕн. Ӕнцойад кӕм зоны зӕхкусӕг лӕг, йӕ уалдзӕджы бӕллиц, йӕ сӕрды фыдӕбӕттӕ, стӕй уӕд йӕ тыллӕджы реализацийы хъуыддаг вӕййы катайаг, йӕ фӕззыгон куыстытӕн та кӕрон дӕр нӕ вӕййы. Мӕнӕ нектарин кӕй хонынц, уыдонӕй мын сагъд ис иу 150 штукы. Мӕнӕ сӕнӕфсиртӕ ныссагътон 850 штукы, стӕй ӕртӕ сорты ис. Уыдон иуылдӕр ӕлхӕнгӕ бакодтон. Мӕ сафтӕ рӕдгай ныссагътон. Емма мӕм фӕндтӕ ис ноджыдӕр мӕнӕ фалӕ фаллаг фарс, уӕртӕ дзы уӕхӕдӕг уынут, фӕткъуытӕ дзы, персиктӕ дзы, фӕлӕ ма мын иу сӕдӕ быны ноджыдӕр закъаз ис. Ерынмӕ кӕй фӕй кодтон, уыдон рӕстӕг аивгъуыдта, фӕлӕ ма енӕй фӕстӕмӕ кӕй уӕй кӕнон, ахӕм сорттӕ ныззакъаз кодтон. Мӕнӕ ерын кӕй фӕй кӕнӕм, ахӕм у. Мӕ мын сӕдӕ быны закъаз ис уже цӕттӕ мын сты, ӕрмӕст ма сӕ фӕззӕгмӕ багъӕлмӕ кӕсын, хъӕмӕ сӕ ӕрбагъӕл атъамит. Сусӕггаг нӕу, алкӕд сыгъдӕг кӕй нӕ уарзы зӕххы куыст. Нӕу йӕм цӕттӕ, Габойты Павлик уыцы категори адӕммӕ нӕ хауы. Фӕнды йӕ зӕрдиагӕй, дыргъты, сӕндоны ӕмӕ халсарты куыст кӕнын. Кӕд техникӕйӕ бынтон ифтонг нӕу, иу ӕнӕбары къухӕй кусгӕ зӕронд механизмӕй дарддӕр, кӕцы йын алы сахат дӕр кӕны хӕлгӕ, уӕддӕр иудадзыгдӕр ис йӕ куыствӕлхъус. Мӕнӕ сисут ма, дзендар тунт мӕ хӕссут, нӕ? Мӕ мӕнӕ кӕй фӕласынц. Хӕудонӕй дӕр сисут, ӕмӕ цавӕр анализ сисут, анализ. Ӕндӕр ацӕудо хӕрынмӕ дӕр фӕбӕззынц. Уыдон нитрат ӕвзаг сты, адон мӕнӕ сыл ницы конд ӕппындӕр. Бирӕ тыхтӕ ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодта, цӕмӕй йӕ зӕххы гӕппӕлмӕ ма рбафтыдаид иу ахӕм зӕххы фадыг, ӕмӕ йын фӕуӕрӕхдӕр уыдаид. Афтӕмӕй, куыд уынӕм, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуты бирӕ зӕххытӕ зӕронд дыргъдӕттӕ зайынц азӕй-азмӕ ӕнӕкуыстӕй ӕмӕ къутӕрты бын кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хӕдзардзин ахастыл дзурӕг нӕу, нӕ сӕйраг паддзахадон исадмӕ фӕллоймӕ, нӕ хуымгӕнӕн зӕххытӕм. Цӕбиты Валентина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут сабиты Валя алӕвӕрд хъӕуон рӕстӕджы. Цхинвалы арӕзт ӕрцыд стыр спортивон бӕрӕгбон Ирыстоны хъайтар Тедеты Владимиры рухс номыл дунеон турниры сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕвзонг богалтӕ. Ныр цыппӕрӕм аз фӕд-фӕдыл уагъд ӕрцыд Ирыстоны хъайтар Тедеты Владимиры рухс номыл дунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой 172 ӕвзонг богалы. Турниры призтыл тох кодтой куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Цӕгат Ирыстон, Аланийы ӕмӕ Дагъыстаны богалтӕ. Ну вот я уже не первый раз у вас здесь. И в Квайси тоже бывал, и с Цхинвали тоже я приезжал. Ну, в прошлом году-то я не был, а это я каждый год приезжал. Ну, турнир очень, очень хороший турнир, никого не зажимает, подволки нет. Как раз для детей, для школьников очень хороший турнир. Очень хорошо принимает и очень хорошо и провожает. Этот принимать одно и провожать другое, чтобы вместе было хорошо, это и единицы бывает. Ерысты хайадисджытӕ архайдтой дыууӕ гауызыл. Уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 14 уӕзы категорийы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ турнир раздӕр уагъд кӕй цыд Къуайсы, фӕлӕ ерысты хайадисджыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый тыххӕй уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы президенты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны президент Бибилты Анатолий Ильичы номӕй раарфӕ кӕнын бирӕ уазджытӕ чи уыдонӕн. Абон ерыстӕм се сывӕллӕттӕ чи сты, уыдонӕн сӕ тренертӕн иуылдӕр имӕ, абон мӕнӕ спорт иуылдӕр имӕ. Ацы турнирӕн байдал хатт ӕрвылазон бирӕ адӕм дӕр ссыдис, не фсымӕр Цӕгат Ирыстонӕй, Дагестанӕй. Мӕ сын иууылдӕр ноджы арфӕ кӕнын президенты номӕй. Ерысты хайадисджытӕ ма раарфӕ кодта ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы Федерацийы президент Хӕдарцаты Махарбеджы арфӕйы фыстӕг бакаст Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы хистӕр тренер Тедеты Марик. Безусловно, это хороший старт для будущих спортсменов с большой буквы, которые должны принимать участие на самых масштабных форумах, чемпионатах Европы, мира, Олимпийских играх, и чтобы они помнили, откуда они начинали свой нелегкий путь, и что вот этот турнир, который сегодня идет в память прославленного героя Осетии, как я сказал раньше, была отправной точкой. И это очень значимо для нас, для без разницы, Южная, Северная Осетия, мы едины. И такой турнир должен многие годы радовать нас. Турнирмӕ ма ӕрбацыд зындгонд тренер Биазырты Савели. Уымӕн йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрвылхатт дӕр хайад райсынц ацы ерысты. Ам ныртӕккӕ ахӕм лӕппутӕ ис, ахӕм кӕстӕртӕ ис, кӕсытӕй сомбон стыллӕг рауайджынис, стыллӕг. Мӕ уый хорз у. Цалдӕр хорз хъуыддагыл лӕг кой амонд у махӕн, уый амонд у. Турнирмӕ ма ӕрбацыд Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат. Залы ма уӕд ноджы бирӕ зындгонд богалтӕ. Уыдон хсӕн уыдысты дунейы чемпионтӕ Ӕлдаттаты Ибрагим, Фӕрниаты Ирбег, дунейы чемпионаты ӕвзист призер Зассеты Ален, фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Лалыты Вадим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕ тынг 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 хорздзинад у, амонддзинад. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ кӕй фембӕлдысты мӕ. Мӕ ацы турнир сын ахӕм къахдзӕф уӕд царды мидӕгмӕ. Фыццаг къахдзӕф сын уӕд дунейы Олимпиадӕйы фыццаг бынӕттӕ. Мӕхӕдӕг дӕр фыццаг ӕз ам хӕцыдтӕн иу 93 азы. Турниры уазджытӕ уыд Украинӕйы дӕр. Уыдоны хсӕн уыд ацы бӕстӕйы фӕсивӕды ӕмбырдон командӕйы сӕйраг тренер Тасойты Вадим. Ерынбыз фыццаг хатт нашы турниры кӕй номыл уый лӕппумӕ фӕхуыдта. Мӕ кӕсынмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ джи. Мӕ уый значит борьба размӕ Ирыстоны. Боны дӕргъы цыдысты карз спортивон тохтӕ. Спортсментӕй алчидӕр тырныдта йӕхи хуыздӕрӕй равдисыныл ӕмӕ призтӕ рамбулыныл. Радон хатт та хуыздӕр богалтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ, афтӕ ма ӕхцайы призты дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 80. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 80. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.